All right, welcome back. لما علتخاني خفت بقدامي بتحنا يزنبرنا AWS Global Infrastructure إنا خنري أبدا حدا فأوان انتي رئينا نيرنا Cloud Computing سنمتاي طعمنا فوكاس كأنا AWS كيرنا تزاريبنا Traditional IT Deployment رئينا نيرنا Cloud كيدا طعمنا سي انت رازخوانا Application أب إن هاوس مالتي ويب جزا ديو أبدا حدا داتا سنتر ديو انت را حدا Application Deploy جيرنا انتي challenge صار لنا እቲ ክላውድ ከዓ ብኸመይ ይሕግዘና ድብል ኣርእስቲ ስፍሕ ድበለ ርኢና ነርና ኣብቲ ናይ ድሓለፈ ክላስና እንተ ደኣ ሳደይ ርኢኹማ ንዓ ረኣይዋ ሎም መዓልቲ ከዓኒ ኣገዳሲት ነጥብያ እዚኣ ምክንያቱ እቲ AWS ክላውድ እንተ ደኣ ክርዳእና ኮይኑ we have to understand how the global infrastructure is organized okay ሕጂ እዚ ኣርክቴክቸር እዚ ወይ ከዓ እዚ global infrastructure ተረዲእና easily ነቲ ካልእ ሰርቪስስ እውን ኣንደርስታንድ ክገብሮ ይሕግዘና ማለት እዩ ስለዚ እዚ እቲ ፋውንዴሽናል ኣገዳሲ ኣርእስቲ ክኸውን ኣሎ ማለት እዩ okay so let's move on AWS Global Infrastructure okay AWS operates its services through a global network of data centers located across various regions worldwide ሕጂ ኤኖት እንተን key points ናትና ብዙ ክንሕዘን ዘለና AWS operates its services through global network of data centers. Okay, so this is one thing located across various regions worldwide. The main key points ናትና ሕጂ ኣብ ክላውድስ ዝኾነ application deploy ገይረ ክንብል ከለና እቲ ክላውድ ዝበሃል እንታይ እዩ what is cloud is the question ሕጂ እቲ ክላውድ ወላ ሓንቲ ዳርጋ ፍለል የብሉ ጥራይ ብዝዓበየ ስኬል ኮይኑ ሓደ ዳታ ሰንተር እዩ ከምቲ ዝሓለፈ ክላሳት ዝረኣናዮ እቲ ዳታ ሰንተርስ ናይ ፍሎሪዳ ድዩ ኣብ ገለ ኣብ USA ዘሎ ርኢና ነርና so it's just a data center racks and a lot of servers networking equipment ገለገለ እሱ እዩ እቲ ዳታ ሰንተር ዝበሃል ሕጂ ንሕና ብኢንተርኔት ኣክሰስ ጌርና ነቲ ዳታ ሰንተር ኢና ኣክሰስ ንገብሮ ኣብቲ ዳታ ሰንተር ሽዑ virtual resources ወይ ከዓኒ virtual servers virtual anything it could be a storage it could be whatever IT resource spin up ንገብር ማለት እዩ ብpay as you go rent ንገብር ኣለና ማለት እዩ okay so AWS operates services through a global network of data centers located across various regions worldwide okay keep that in mind AWS Global Infrastructure is organized in region availability zone model okay just እዚኦም ዳታ ሰንተርስ እንታይ እዮም ኢሎም ፋሕ ኢሎም ድዮም ደለው ፈቐዱኡ ኣብ ፈቐዶ ሲቲስ ኣብ ፈቐዶ ዓድታት ወይስ ከመይ እዩ እንተ ንብል ኣለና ኮይና it is organized okay the region availability zone model organized ዝኾነ እዩ we'll have a look at the details what it means okay so what are the building blocks of AWS Global Infrastructure tom ቀንዲ components ናይቲ infrastructure ናይቲ global infrastructure እንታይ እዮም ሓደ እቲ ዝናኣሰ ማለት እቲ ዝናኣሰ ኮምፖነንት ናይቲ ኦርጋናይዜሽን እቲ ዳታ ሰንተር ንብሎ ኣለና ዳታ ሰንተር is a place ሓደ ዓብ ፋሲሊቲ እዩ ኣሽሓት ሰርቨርስ ዘለዎ ኔትወርኪንግ ሲስተምስ ዘለዎ ብዙሕ advanced ዝኾነ ናይ networking devices ዘለዎ ማለት እዩ that's a data center after ዝሓለፈ ክላስ ከም ዝረኣናዮ okay ሕጂ እዚኦም ዳታ ሰንተር እዚኦም ከዓኒ they are further organized in availability zone okay ድሓር ዳታ ሰንተር ኣላትና next ዳታ ሰንተር ከዓኒ ብመልክዕ availability zone categorized ክኸውን ማለት እዩ እቲ availability zone ከዓኒ ብregion categorized ወይ ከዓኒ organized ክኸውን ማለት እዩ alright ሕጂ እዚኦም ቶም ቀንዲ እንዲኦም እዚኦም ሰለስተ ሕጂ ተቂስናዮም ዘለና these are the main ones ካልእ ካሉ for more specific use cases ንጥቀመሎም ሓደ edge location እዩ and the next is local zones ዝበሃል ካሉ እዚኦም ሕጂ more ንዝኾነ specific ዝኾነ use case ንጥቀመሎም ማለት እዮም a little bit different ወይ ከዓ outside ካፍቲ availability zone region availability zone model ብሎድና ቁርብ ውፅእ ድበሉ ማለት እዩ okay so we'll have a look at this on details መጀመሪያ ግን ነዚአን ሰለስተ ነዚአን ጽቡቅ ጌርና ብዲቴይል ክንርአን ኢና alright እጂ እዚአን ክልተ low latency content delivery and processing near end users ብላሎ is fine don't worry about it we'll have a look okay እጂ ታይ region መጀመሪያ ብሬጅን ንጀምር እጂ AWS Global Infrastructure ዝበሃል okay ቅድሚ ናብዚ ምርኣይና let's have a look at it at worldwide ሕጂ
ዓለም ሙሉእ ሲ እዚኦም ዳታ ሴንተርስ ፋሒሎም ወይ ከዓኒ አይ ሚን ኦርጋናይዝድ ኮይኖም ኣለዉ ንብል ኣለና ሕጂ እዚኣ ዌብሳይት ሪሰንት ዝቀይሮማ ኣይነበረትን ሎሚ እየ ድሪኣ ዘለኹ እዚኣ ግሎብ እያ ሕጂ ዝፀሊም ዶትስ ዘለና እቲ ናይ AWS ሬጅንስ ንብሎ ማለት እዩ ሕጂ ሆቨር ተጌርና ኣብ ዝኾነ ብዝልዕሊ ፀሊም ካናዳ ዌስት ካልጋሪ ይብለና ኣሎ እዚ ሕጂ ኣብ ካናዳ ዘሎ ናይ AWS ሬጅን ማለት እዩ ኣብ ውሽጢ እዚ ሬጅን እዮም እቶም ኣቬላቢሊቲ ዞን ደለዉ ኣብ ውሽጢ እቶም ኣቬላቢሊቲ ዞን ከዓኒ እቲ ዳታ ሴንተር ኣብቲ ውሽጢ ኣቬላቢሊቲ ዞን ኣሎ ማለት እዩ እቲ ብሓፈሽኡ ግን ጥርንፍ ኣቢሉ ዝሕዞ እቲ ሬጅን ዝበሃል እዩ ማለት እዩ okay if we have a look in here ኣብዚ ሆቨር ተጌርና ሕጂ mainland China okay we are in Asia we want to go to USA okay ሕጂ ናይ USA ኣላትና ኣብዚ ሆቨር ተጌርና ሕጂ ኖርዝ ቨርጂኒያ ኣብዚ ለና ኣብዚ ኖርዘርን ካሊፎርኒያ ኣብዚ ሕጂ ቶም ናይ AWS ዳታ ሴንተርስ ዘለዉ ማለት እዩ እጂ ንእሽተይ ዙም ጌርና ኣብ ውሽጢ ናይ ኣሜሪካ ክንርኢና ማለት እዩ okay so this is the map of the United States ሕጂ ሓንቲ ኤግዛምፕል ንውሰድ ሓንቲ ሬጅን እዚኣ ኦሪገን ንብላ ዘለና ሬጅን ከም ኤግዛምፕል ንውሰዳ እዚኣ ሕጂ AWS ሬጅን እያ okay it's probably this one or this one እዚኣ ንወስድ ዘለና ማለት እዩ ኦሪገን ንብላ ዘለና ሬጅን okay ሕጂ ኣብዚኣ ሬጅን እዚኣ ኣብዚኣ ኦሪገን ትበሃል ሬጅን AWS ብኸመይ ዝጠቕሶ ነቲ ሬጅን ናቱ ኦሪገን ተኾይና US West 2 ይብሎ ኖርዝ ቨርጂኒያ ተኾይኑ በዚታት ከዓኒ US East 1 ካ ይበሃልስ እቲ ሬጅንስ ብኸምዚ እዩ ዝጥቀስ ብAWS ማለት እዩ ሕጂ ኦሪገን US West 2 ትበሃል ሕጂ ኣብዚኣ ውሽጢ ሬጅን እዚኣ ኣብዚኣ ኦሪገን ትበሃል ሬጅን ኣቬላቢሊቲ ዞንስ ኣለና ኣክቹሊ እዚ ናይ ቀደም ስለ ዝኾነ እምበር 4 availability zones ኣለና እዚ ብየሎ ጌርዮ ዘለኹ availability zone እዩ ማለት እዩ so ሓንቲ ወስኹላ 4 availability zones ኣለና ሕጂ እቲ availability zone is simply a discrete location inside the region ኣብ ውሽጢ ሓደ region ሓደ ዝኾነ ቦታ እዩ ማለት እዩ ሕጂ ኣብዚ ውሽጢ availability zone and in each availability zone እቲኦም data centers ኣለውና ማለት እዩ data centers ኣብ ዝሓለፈ ክላስ ብስእሊ ርኢና ነርና ንዑ ራእይዎ እንተላስታይ ኮይኑ ማለት እዩ ተላደልዮም ወይ ሓደ ወይ ዝያዳ ካብ ሓደ ንላዕሊ ዳታ ሴንተርስ ከዓኒ ኣብ ውሽጢ እቲ availability zone ኣለና ማለት እዩ so availability zone is just simply a discrete location inside an AWS region okay so this is how it is categorized all right ጂ ከም ንህለብዚ ናይ US West 2 maybe እዚ ዝኾነ ሓደ region ናይ AWS ኣብዚ እውን ሰለስተ availability zones ኣለውና ኣብዚ probably ካሊፎርኒያ ገለ ከምኡ the same thing ሕጂ ብኸምዚ እቲ ዳታ ሴንተርስ ናይ AWS ብኸምዚ ኦርጋናይዝድ ኮይኑ ዘሎ ማለት እዩ okay so what is a region as we can see on the map on the right hand side ሕጂ እዚኦም AWS regions እዮም ከምዚ ክንሪኦ ፀናሕና ኖርት ቨርጂኒያ ኦሪገን ኖርት ካሊፎርኒያ ዩሮፕ ገፅና ትኸድና ከዓ we have London we have Stockholm Frankfurt all over the place ናይ AWS ኣለዉ ማለት እዚኦም ሕጂ እቶም AWS regions ማለት እዮም ሕጂ እንታይ ኣነስተብሎ ኣለና ኮይና እዚኦም ዳታ ሴንተርስ ከዓኒ connected them okay the low latency high bandwidth fiber connection throughout the world interconnected them you can imagine how big AWS is إذا حجي بتحت ውቅያኖሳት ድሓልፍ fiber connection ተዘርጊሑስ connected ድኾኑ እዮም ማለት እዩ እዚኦም okay each AWS region is a separate geographic location إذا حجي explanation ናትና ማለት እዩ region is a separate geographic area ወይ ከዓ geographic location okay interconnected with AWS global network backbone ሕጂ እዚ ብፋይበር ገይሩ ዝሓልፍ ደሎ እዞም ብምሉኦም interconnectivity ብምሉኦም ቶም regions ትበሃሉ in other words ቶም data centers they are connected with AWS global network backbone okay let's not forget that complies with specific legal and regulatory requirements of the geographical area okay ሕጂ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ዓዲ AWS build ክገብር ከሎ ዳታ ሴንተር ናቱ ሲ ምስ ስፔሲፊክ legal requirements ናይቲ ዓዲስ comply ይገብር እዩ ማለት እዩ okay low latency access to users in a specific geographic area ሕጂ ንዑ ከዓ ይሕግዘና ማለት እዩ ንኣብነት ምናልባት ንሕና ኣብ ኖርዝ ቨርጂኒያ ንህሉ ንኸውን ሜቢ ኣብ ኣሜሪካ ንህሉ ንኸውን እንተኣ ተጠቀምቲ ናትና ሰርቪስስ ሓደ ዝኾነ ኣፕሊኬሽን እንተኣ ዲፕሎይ ክንገብር ደልና ኣለና ካስተመርስ ናትና እንተኣ ኣብ ለንደን ኣለዉ ኮይኖም ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ ክላስ ረኣናዮ ሰባብ ክንዲ ኣብዚ መፂነቲ ኣፕሊኬሽንና ኣክሰስ ትገብሮ እቲ ላተንሲ ዲክሪዝ ንክንገብር instead of deploying our application in North Virginia we deploy our application in the London region ስለዚ users faster access ይህልዎም ማለት እዩ
Okay, they will have a good experience ምክንያቱ request ናቶም long distance travel ስለዘይገብር short distance ስለዝኾነ they get lower latency and they get better experience. Okay, data is not replicated across regions unless explicitly configured. Okay, ሕጂ እንታይ ኤግዛምፕል ክንርኢ ንኽእል ኣብዚ ንኣብነት ባንክስ ኣለዉ ኢንሹራንስ ካምፓኒስ ኣለዉ ስፔሻሊ ሜዲካል ኮርፖሬሽንስ ኣለዉ ሕጂ ዳታ ሬዚደንሲ ዝበሃል ሪኳየርመንት ደለዎም ኦርጋናይዜሽንስ ብዙሖም ንኣብነት ሓደ ዳታ ሲ ካብ ውሽጢ ኖርዝ ቨርጂኒያስ ክወፅእ የብሉ ንድብል ናይቲ ኦርጋናይዜሽን ወይ ናይቲ መንግስቲ ናይ ዝኾነ ሕጊ ወይ ሬጉሌሽን እንተደኣ ኣሎ ኮይኑ ዳታ ሃዝ ቱ ቢ ዜር ስለዚ እቲ ናትካ ዲፕሎይ ትገብሮ ኢንፍራስትራክቸር ድዩ ሪሶርስስ ድዩ ንኣብነት ኖርዝ ቨርጂኒያ እንተደኣ ኮይኑ እቲ ክስታይ ካብኡ ክወፅእ የብሉን ዝኾነ ዳታ ድማ ስኻ ኣብ ኖርዝ ቨርጂኒያ ኮፍ ደበልናዮ AWS ባዕሉ ናብ ካልእ ሬጅንስ ሬፕሊኬት ኣይገብሮን እዩ ዋላ ኢንተርኮኔክትድ ይኹኑ አንለስ ባዕልና እንተደኣ ትራንስፈር ደጌርናዮ እቲ ዴታ AWS ብፍጹም ትራንስፈር ኣይገብሮን እዩ ናብ ካልእ ሬጅን ማለት እዩ ምክንያቱ ዳታ ሬጉሌሽን ናይ ዳታ ሬዚደንስ ክህሉ ስለ ዝኽእል ማለት እዩ okay contains multiple independent availability zones ይብለና ኣሎ ሕጂ ኣብታ ውሽጢ ሬጅን ድበልናያ ኣብ ውሽጢ ከዓኒ availability zones ኣለና ማለት እዩ ኣብ ውሽጢ availability zone ከዓኒ እቶም ዳታ ሴንተርስ ኣለውና ንብል ኣለና ኦኬ ሕጂ እዚኣ ኤግዛምፕል ተወሲድና እዚኣ ሕጂ EU West 2 እያ ትኸውነላ ለንደን ሬጅን ማለት እዩ በዚ ኣፀዋውዓ this is a London region ኣብ ለንደን ሕጂ ሰለስተ availability zone ኣለና ኣብ ለንደን ሬጅን EU West 2A EU West 2B and EU West 2C ሕጂ ኣብዚ ውሽጢ ሬጅን እዚ ሰለስተ availability zone ኣብ ውሽጢ availability zone ሽዑት ዳታ ሴንተርስ ኣሎ ኣብዚ እቲ ሰርቨርስ ኢኩዊፕመንትስ ገለመለ ደሎ ማለት እዩ ኦኬ ሕጂ እንታይ እዩ availability zone ከምቲ ሽሙ ክስታይ ደብለልና እንታይ ዝጠቕመና high availability ንክህልወና ማለት እዩ we'll talk about that in a minute መጀመርያ ነዚ cover ንግበረን so an availability zone is a discrete location within an AWS region ከም ትዝበልና ያነቲ an availability zone contains one or more data centers okay availability zones are interconnected with a high speed low latency network ሕጂ እዚኦም availability zone the same some ከዓኒ low latency high bandwidth connection ኣለዎም ማለት እዩ okay they are interconnected with one another ማለት እዩ ሕጂ isolated from disaster fully isolated infrastructure ሕጂ እዚ availability zone ዝበሃል high availability ንክፈጥረልና እዩ እቲ ዕላማ ማለት እዩ ንኣብነት ሓደ ዝኾነ application ተደኣ ዲፕሎይ ንገብር ኣለና ኮይና ዲፕሎይ ንገብሮ ሰይ ኣብዚኣ EU West 2A ግን ኣጋጣሚ ኮይኑ ብዝኾነ ኤቨንት መሬት ምንቅጥቃጥ ኣጋጢሙ ድዩ ፍሎዲንግ ድዩ ገለ እዚኣ ዳታ ሴንተር እዚኣ እንተደኣ ዳውን ኮይና ዋላ እቲ ኣፕሊኬሽን ናትና ከዓ ዳውን ክትከውን እያ ማለት እዩ which is not good ስለዚ እቲ ኣፕሊኬሽን ናትና ኣብ ሓደ ዳታ ሴንተር ጥራይ ንገብሮ I mean ኣብ ሓደ availability zone ጥራይ ኣብ ክንዲ ንገብሮ ኣብ ክልተ availability zone ንገብሮ ስለዚ ዋላ እዚ availability zone ኣጋጣሚ ብዝኾነ ምክንያት ዳውን ተኾነ እቲ ናትና ኣፕሊኬሽን ስቲል ኣብ ካልእ availability zone run ንገብር ኣሎ ስለዚ ካስተመርስ ናትና ዳውን ታይም የብሎምን ማለት እዩ they can continue using our services ማለት እዩ ስለዚ availability zone it provides us with high availability ታሽማውን ናብኣ ትመርሐ ሕጂስ isolated እዩ ካብ ዲዛስተር ንምባል እዩ ኣብዚ ዘጋጠመ ዲዛስተር ስ ናብዚ ወይ ናብዚ ኣይሰግር ኣይሓልፍን እዩ independent እዩ ማለት እዩ okay so this is what an availability zone is okay ሕጂ እንታይ ተረዲእና ኣለና ካብዚ ንኣብነት ሓደ ሬጅን ኣሎ እዚ ነዚ ኤግዛምፕል ለንደን ሬጅን ንበሎ እዚ okay this is our region ሕጂ ኣብዚ ውሽጢ ለንደን ሬጅን ሰለስተ availability zone ኣሎ ኢልና ሓደ ክልተ ሰለስተ availability zone ኣሎ ንበል okay ሕጂ ኣብዚ ውሽጢ availability zone ከዓ I hope this is not getting stuck ተኮይና ሪስታርት ክንገብራ ኢና እዚኣ PowerPoint yep I believe so okay let's give it a minute yeah it's stuck I can see okay no worries we can always start it again
Okay, bear with me for a minute. I'm opening it again. Okay, let me find my slide there. All right. Okay, that's good. ሕጂ እንታይና ክንብል ፀኒሕና region ኣለና እዚ ለንደን region ንበሎ okay this is London region ኣብዚ ውሽጢ ለንደን region ከዓኒ እንታይ ክህልወና ማለት እዩ availability zones ኣለውና ሓደ ክልተ ሰለስተ availability zone simply ሓደ discrete ዝኾነ location እዩ ኣብ ውሽጢ region ስለዚ ነዚ region ኢልና ኣለና ነዚ ብሬድ ዘሎ which is London region ማለት እዩ እዚ ከዓኒ availability zone ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ ሕጂ ኣብዚ ውሽጢ availability zone እንታይ ክህልወና እዩ ማለት እዩ እቶም ዳታ ሴንተርስ ከዓኒ ኣብዚ ውሽጢ availability zone እዮም ደለዎ ማለት እዩ እቲ equipment server እቲ rack እቲ networking devices ገለመለገለ ዝሕዝ ወይ ሓደ ወይ ክልተ ዳታ ሴንተርስ ከዓኒ ኣብዚ ውሽጢ availability zone ኣለዉ ማለት እዩ okay so these are our data centers ከምዚ ኢና ንብል ኣለና okay ሕጂ ሓደ application ተራራ ንገብር ኣለና ኮይና ኣብዚ ተራራ ጌርና ኣብዚ ውሽጢ availability zone ወይ in a sense after which data center instead of one we make two ምክንያቱ in case እዚ አንተ availability zone down ኮይና እዚኣ ስለ ትሰርሕ እንደገና availability zone ናትና ከዓኒ they are interconnected with low latency high bandwidth connection private connection okay so this is what we are saying this is how the AWS Global Infrastructure is organized okay ሕጂ እሞ US East 1 ኣለና ቨርጂኒያ ኣሎ ካሊፎርኒያ ኣሎ ለንደን ኣሎ ስቶክሆልም ኣሎ ፍራንክፈርት ኣሎ ገለ ብዙሕ ናይ AWS regions ኣሎ እሞ ብኸመይና region ንመርፅ ሓደ application deploy ክንገብር ተኮይናሲ እንታይ እዩ ድግድደና ሓደ region ክንመርፅ ካብቲ ሓደ ንላዕሊ ድብል ሕቶ ኣሎ እጂ እዚ compliance ክህሉ ይኽእል ከምቲ ዓንቶ ይድበልናዮ ዝኾነ ናይ data residency ንኣብነት ሓደ ዳታ ሲ በቲ ናይ መንግስቲ ሕጊ ድዩ ወይ በቲ ናይቲ ካምፓኒ ሕጊ ድዩ it could be insurance company it could be medical ካብዚ region እዚ ዳታ ክወፅእ የብሉን እንተላ ድበሃል ኣሎ ኮይኑ ምስ ሓደ ካምፓኒ ንሰርሕ ተላልና ናይ ግድን ኣብቲ ካምፓኒ ዘለዎ region ኣው ኢና ዝኾነ resources deploy ክንገብረልና ምክንያቱ ክወፅእ ስለ ዘይብሉ እቲ ዴታ ማለት እዩ ስለዚ ሓደ ፋክተር እንታይ እዩ compliance ኣለና ማለት እዩ okay ካልእ ከዓኒ latency choose a region closer to end users for fast response ከምቲ ዓንቶ ይድበልናዮ customer base ናትካ እንተዳ ኣብ ፍራንክፈርት ኣለዉ ኮይኖም you don't want to deploy your resources in California ምክንያቱ እቲ ትራፊክ ካሊፎርኒያ በፂሑ ክሳዕ ዝምለስ there could be a significant latency ስለዚ እንተዳ ኣብ ለንደን ኣለዉ ኮይኖም ኣብ ለንደን spin up ትገብሮ እቲ server ናትካ እቲ application ካብኡ deploy ትገብሮ ኣብ ፍራንክፈርት ኣለዉ ከምኡ ስለዚ latency is an important factor ማለት እዩ ካልእ ከዓኒ cost ሕጂ ኣብ ዝተፈላለየ ናይ AWS region ንኣብነት EC2 instance ወይ ከዓ እቲ virtual server ናይ AWS maybe that could be the same price around the globe or maybe different ግን ካብ region ናብ region ዋጋ ይፈላለይ okay ኣብ ሓደ region ዘሎ ዋጋ ካብ ካልእ region ዘሎ ዋጋ በበይኑ ክኸውን ይኽእል እዩ ምክንያቱ ኣብ ነፍሲ ወከፍ region AWS ዳታ ሴንተር ክገብር ከሎ ብዙሕ ነገራት ኣሎ ኢምፖርት ዝኾኑ ማቴሪያል ኣሎ ናይ ኤሌክትሪክ ቢል ኣሎ ታክስ ናይቲ መንግስቲ ኣሎ ገለ ብዙሕ ፋክተርስ ኣሎ ነቲ ፕራይስ ናቱ ክልዕሎ ወይ ከጉድሎ ዝኽእል ኣብ ሎው ታክስ ተረኣ ኮይኑ of course cheaper ይኸውን ማለት እዩ ሰርቪስ ሃይ ታክስ ዝኽፍል መንግስቲ ወይ ከዓ ዓዲ ተኮይኑ ከዓኒ AWS ኣኽብር ኣቢሉ ሸጦት ሰርቪስ ናቱ ማለት እዩ እጂ ብዙሕ ፋክተርስ ኣሎ ናይ ፕራይስስ ናይ ግሪድ ናይ ዩቲሊቲ ቢል ናይ ገለ ዝኾምታት ናይቲ ዓዲ መቸም ዝተፈላለየ ሪዝንስ ስለ ዘሎ ማለት እዩ okay ካልእ ከዓኒ ሰርቪስ ኣቬላቢሊቲ ንኣብነት ሰርቪስ ኣቬላቢሊቲ ሲ ኩሉ ሰርቪስስ ኣብ ኩሉ ሬጅን ንርከብ ማለት ኣይኮነን ሓደ ሰርቪስስ ናይ AWS ኣብ ሓደ ሬጅን ትረኽቦ ኣብ ካልእ ሬጅን ከዓ ዘይትረኽቦ ክህሉ ክእል ይኸውን ስለዚ ዝኾነ ኣፕሊኬሽን ዲፕሎይ ክትገብር ከለኻ ንኣብነት ኣብ ሰይ ናይሮቢ ዋላ ኣብ ናይሮቢ ካስተመርስ ህልውኻ ስለዚ ንዓኻ ንናይሮቢ ዝቐርበና እንታይ እዩ ሜይቢ ኬፕታውን ክኸውን ይኽእል እቲ ሬጅን ኣብ ኬፕታውን ኣሎ ናይ AWS ሬጅን ሕጂ ኣብ ኬፕታውን ግን
እቲ እንደልዮ ዘለና ሰርቪስ ኣሎ ድየለን ስኸነፅንዕ ኣለና እንተ ኣሎ ኮይኑ ፅቡቅ እንተ ደየሎ ኮይኑ ከዓኒ ኣብ ካልእ ሬጅን ንመርፀሉ ንግደድ ክንከውን ኩነታት እውን ክህሉ ክእል እዩ ሶ እዚ ከዓ ሰርቪስ ኣቬላቢሊቲ ኩሉ ሳዕ ኩሉ ሰርቪስስ ይርከብ እዩ ማለት ኣይኮነን ግን AWS እንዳወሰኸ ሰርቪስ ናቱ እዩ ዝኸይድ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ሬጅን ማለት እዩ ኦኬ ሶ እዚአን ሓደ ካብቲ ሪዝንስ እየን now let's go to age locations አንተ እንታይ ኢልና ነርና data center availability zone ኤዚያ ኢኻ ትበሃል ታ availability zone መብዛሕትኡ ግዜ ብኤስያ ትፅሓፍ ድሓር ከዓ ንሬጅን ካ ኢልና ነርና እዚአን ርኢና እየን ኦኬ ካልእ ከዓኒ ዩዝ ኬዝስ ዝጠቕመና ኤጅ ሎኬሽንስ ኣሎ ኢልና ነርና ኤጅ ሎኬሽንስ ወይ ከዓ ፖይንት ኦፍ ፕሬዘንስ ይድበሃል ፒኦፒ ካልእ ከዓኒ ሎካል ዞን ኢልና ነርና ኦኬ እዚአን ክልተ ሕጂ ክንርኢና we're going to start off with age location ወይ ከዓ point of presence okay ሕጂ ኣብቲ ክስታይ ተመሊስና ናብቲ ሳይት አንቶይ ደርኣኹም ተራ ተመሊስና ኣብዚ ሕጂ ንህለ ኣብ ኖርዝ ኣሜሪካ ሳውዝ ኣሜሪካ እዚ ሬጅን ድረኣናዮ ናይ AWS ሬጅን ድረኣናዮ ማለት እዩ እዚኦም ፀሊም ዶት ደለዎም ሲ ናይ AWS ሬጅን እዚ ብምሉእ ከዓ ኢንተርኮኔክትድ ኢና ንሕድሕዱ ወላ ብውቅያኖስ ዝሓልፍ ፋይበር ኣለዎ ኢልና ነርና ኦኬ ካልእ እዚ ፖይንት ኦፍ ፕሬዘንስ ትበሃል ፒኦፒ 700 ቦታታት ኣሎ 700 ፕላስ ልዕሊ 700 point of presence ኣሎ point of presence ከዓኒ it's another data center ናይ AWS ግን ኣብ major cities around the globe deployed ዝኾነ data center እዩ ማለት እዩ that's the point of presence ልዕሊ 700 ዝኸውን point of presence ኣሎ it's another form of data center ሕጂ እዚ ኣብ ውሽጢ region ኣብ ውሽጢ availability zone ገለ ዝተጠርነፈ ይኮነን እዚ ሕጂ ኣብ major cities simply deployed ዝኾነ እዩ እዚ point of presence ወይ ከዓ edge locations ንብሎ ዘለና ማለት እዩ don't worry about the regional edge cache ገለ ድብለሎ maybe we talk about it some other time the cloud front እውን ቁርብ ትንክፍ ከነብሎ ኢና ግን anyway the point of presence we have more than 700 okay and local zones ከዓኒ ኣብ 43 ቦታታት ኣሎ okay so local zones 31 and wavelength zones I think I believe 31 do or 43 had you I'm not good in remembering numbers anyway so anyway حجت number ናይ ግድን ክንዝክረልና ማለት ኣይኮነ ምክንያቱ እንዳወሰኸ ድኸይድ ቁፅሪ መብዛሕትኡ ግዜ ሎሚ ደሎ ሕጂ ቅድሚ ቁርብ ኣዋርሕ 600 ገለንገለ እዩ ነይሩ ሕጂ 700 ኮይኑ ሬጅን እውን ከምኡ እንዳወሰኸ ኩሉ ሳዕ እንዳወሰኸ ስለዝኸይድ ቁፅሪ ኣይገድስኒ 31 ድዩ 46 ድዩ ገለ as long as you understand the concept okay so edge locations እንታይ ይጠቕመና okay ሕጂ ኣብዚ ኤግዛምፕል ንውሰድ ንኣብነት ሓደ ቪድዮ ፋይል ዲስትሪቢዩት ትገብር ኣለኻ ዲስትሪቢዩት ንገብር ኣለና ንካስተመርስ ናትና ኣብ ኩሉ ዓለም ደለዉ ማለት እዩ ሕጂ እቲ ካስተመር ናትና ገሊኦም ካብ ቻይና ገሊኦም ካብ ኣሜሪካ ገሊኦም ካብ ሳውዝ ኣሜሪካ ካብ ኣውስትራልያ ኣክሰስ ገብርዎ ነዚ ማለት እዩ ነዚ ቪድዮ ናትና ሰብ ፈትይዎ ኣክሰስ ገብር ነቲ ሙቪ ይርኢ ዋትኤቨር ኣብ ሓደ ስቶሬጅ ናይ AWS ሰርቪስ ኣብ ኢንድያ ወይ ኣብ ሙምባይ ኢና ዲፕሎይ ጌርናዮ ዘለና ንበል ኣብኡ ስቶር ጌርናዮ ኣለና ሕጂ እዚ ኣብኡ ከሎ ሰብ እንተ ኣክሰስ ክገብሮ ብዘይ ፖይንት ኦፍ ፕሬዘንስ ወይ ከዓ ኤጅ ሎኬሽንስ ከይተጠቐመ እንተ ኣክሰስ ክገብሮ ኮይኑ ብፓብሊክ ኢንተርኔት ይክኸይድ ሪኩዌስት ንኣብነት ኣሌስ ኮለር ጁሊ እንተ ኣክሰስ ክትገብሮ ኮይና ፓብሊክ ኢንተርኔት ክትጥቀም እያ ፓብሊክ ኢንተርኔት ከዓ መዓት ሆፕ ኣፍተር ሆፕ ብዙሓት ራውተር ኣለዋ ኣብ መንጎ ገሊኡ ፋስት ክኸውን ይኽእል ገሊኡ ስሎው ክኸውን ይኽእል ገሊኡ ኮንጀስትድ ክኸውን ይኽእል ክምለስ ከሎ ከዓ ንከምኡ ኣይደር ደ ሴም ራውት ገይሩ ወይ ከዓ ብዲፍረንት ራውት ገይሩ ናብ ጁሊ ይምለስ ማለት እዩ ኦኬ ስለዚ there potentially high latency ክህልዎ ይኽእል እዚ ክድንጉ ይኽእል እዩ ሰርቪስ ፅቡቅ ወይ ከዓኒ ፋስት ከይክኸውን ይኽእል እዩ so this is not good we want to have our customers a great experience in terms of latency we need to have them very improved and a very lower latency as much as possible ስለዚ point of presence ኣብኮም እዩ ዝጠቅም ማለት እዩ እንደገና the same thing እዚ ሕጂ ጆን ንበሎ if John wants to access the same thing comes ናይ ጁሊ ማለት እዩ the same experience ሕጂ እቲ edge location ግን 700 plus locations ኣሎ ኢልና ነርና 700 plus ስለዚ እዚአን ኣብዚ ኤግዛምፕል ገይረ እንደለኹ 1 2 3 4 just for the example ግን imagine major cities 700 ድኸውን ወይ ልዕሊኡ edge locations ወይ ከዓ ዳታ centers ኣሎ ናይ AWS ማለት እዩ
ሕጂ እንታይ ይጥቕሙ እዚ ኤጅ ሎኬሽን ወይ ከዓ point of presence it's a CDN content delivery network probably familiar ተራ ኮንኩም ብዛዕባ CDN ወይ content delivery network ካሽ ካልእ ኪወርድ ኣላትና ካሽ ማለት ስቶር ማለት እዩ ሓደ ሰብ ሓደ ክስታይ ቪዚት ምስ ገበረ ሓደ ዌብሳይት ቱ ብሮዘር ናቱ ካሽ ገብሮ እዩ ወይ ከዓ ይሕዞይ ነቲ ቪዚት ትገብሮ ነቲ ኢንፎርሜሽንስ ይሕዞይ ምክንያቱ እንደገና ካብ ከይድካ ነቲ ሰርቨር ተሓቶ ኣብ ክንዲ ሎወር ድኸውን ቲ ላይተንሲ ቀልጢፉ ቲ ፔጅ ክፈተልካ ማለት እዩ ካሽንግ ኢዝ ስቶሪንግ ኣብ ሜሞሪ ማለት እዩ ኦኬ ሕጂ እዚ ፖይንት ኦፍ ፕሬዘንስ እንታይ ድገብር ኮንፊገር ተራ ጌርና እዚ CDN ኮንተንት ደሊቨሪ ኔትወርክ ናይ AWS ከዓ እቲ ክላውድ ፍሮንት ዝበሃል ሰርቪስ እዩ ማለት እዩ ኦኬ ናይ ኮንተንት ደሊቨሪ ኔትወርክ እዩ ክላውድ ፍሮንት ዝበሃል ሰርቪስ ሕጂ ኣብዚ ኤጅ ሎኬሽንስ እዚ ክላውድ ፍሮንት ዝበሃል ሰርቪስ ራን ንገብር ኣብዚ ውሽጢ ዳታ ሰንተር ማለት እዩ ሶ ሃው ዳዝ ኢት ወርክ ኦኬ ሕጂ ጁሊ እንተ ደኣ ሪኩዌስት ትገብራላ ነዚ ቪድዮ ናትና እቲ ሪኩዌስት ናታ ኦፍኮርስ መጀመርያ ናብ ISP ኢንተርኔት ሰርቪስ ፕሮቫይደር ክኸይድ እዩ እቲ ሪኩዌስት ድሓር ኢሚድየትሊ ናብቲ ኒየረስት ኤጅ ሎኬሽን ኣብ ጥቓ ጁሊ ዝርከብ ናብኡ እዩ ኣክሰፕት ድኸውን እቲ ሪኩዌስት ኦኬ እዚ ኤጅ ሎኬሽን እዩ ዝቕበሎ ሕጂ ኤጅ ሎኬሽን ምስ ተቐበሎ እዚኣ ቪድዮ እዚኣ እንተ ደኣ ኣብቲ ሜሞሪ ወይ ኣብ ስቶሬጅ እንተ ደኣ ካሽ ገይርዋ ፀኒሑ እቲ ክላውድ ፍሮንት ካሽድ ኮይና እንተ ደኣ ፀኒሓ ኢሚድየትሊ ኣብ ክንዲ ኸይዱ እዚ ኩሉ ነቲ ቪድዮ ፌች ኣብ ክንዲ ዝገብሮ ካብ ሶርስ ኢሚድየትሊ ኣብኡ ከሎ ንጁሊ ካብቲኣ ኒየረስት ክላውድ point of presence we can edge location kaut response yiba now you can imagine how fast the connection we can the experience is going to be for Julie with the help of edge location we can is the cloud front ንብሎ ደለና ማለት እዩ okay well ኣብ ሜሞሪ እንተራዲ ፀኒሑ what happens ኣብ ሜሞሪ እንተራዲ ፀኒሑ ከኣኒ እቲ edge location ካብ source ከይዱ fetch ገብሮ የምፅኦ ሕጂ እንታይ ዲፈረንት እሞ ካብቲ ዓንቱ ይድበልናያሲ ብብዙሕ ክሓልፍ እዩ high latency ክህሉ ክእሉ ይገለ ንብል ነርና እዚ ግን it utilize AWS Global Infrastructure okay global network backbone ማለት እዩ AWS Global Network Backbone እዚ Global Network Backbone ከእንታይ እዩ it's a low latency high bandwidth connectivity ወይ ከዓ fiber connection እዩ okay I don't remember the exact figure but 400 gigabits per second I don't want to give you numbers anyway دحن متذكركم خالي غزي خبلكم okay so anyway it's really fast reliable and protocol ብዙሕ improved ዝኾኑ protocols ኣለዎ ሕጂ ኣብ ክንዲ public internet ጥቀም በቲ ናይ AWS global network backbone ወይ ከዓ global network infrastructure ብኡ ቢሉ ነቲ content cache ገብሮ የምፅኦ ኣብዚ ሜሞሪ ሒዞ ንጁሊ ይህባ okay ድሓር ጆን ኣብ ጥቓ ጁሊ ምናልባት ዝቕመጥ እንተረኣ ኮይኑ ጆን request እንተራ the same file request ገይሩ ናፍቲ the same edge location ይኸይድ ማለት እዩ okay ሕጂ already cached ኮይኑ ስለ ዘሎ so the edge location doesn't need or the cloud front doesn't need to fetch the data from the source immediately ንጆን ካው ምለሰሉ ማለት እዩ the same thing happens በዚ ካብ ሳውዝ ኣሜሪካ ይኹን ገለት request መጀመርያ edge location ይቕበሎ ኣብ ካሽ እንተራ ፀኒሑ ወይ ዝኾነ ሰብ ኣክሰስ ገይሮ ተፀኒሑ ኣቐዲሙ ማለት እዩ ቀልጢፉ ሪስፖንስ ይምለስ እንተራ ኣብ ካሽ ዘይፀኒሑ ከኣኒ AWS በቲ ናይ ግሎባል ኔትወርክ ባክቦን ኣቢሉ ነቲ ዳታ ፌች ገይሩ ካሽ ገይሩ ሒዙ ንጆን ይህቦ ማለት እዩ ስለዚ ሳብሲኩዌንት ሪኩዌስት ባዕሉ ጆን ድዩ ወይ ካልእ ሰብ ድዩ whoever እንተራ ኣዚዙ ካብቲ ጥቃቲ ኤጅ ሎኬሽን ዝርከብ ሰብ ኣብኡ ከሎ ካብቲ ሜሞሪ ይምለሰሉ ማለት እዩ so this is how it improves the performance ወይ ከዓ እቲ latency improve ገብረልና ማለት እዩ okay this is CDN ብዙሕ ሰሚዕኩም ከሆነ ትኽእሉ ኢኹም ናይ Cloudflare ናይ ገለ ብዙሕ ኣሎ ናይ caching so that's how it helps ማለት እዩ okay I hope it's clear okay so some notes AWS has hundreds of edge locations worldwide to provide low latency access 700 plus ሪና ፀኒሕና used for caching contents cache ከዓ store ምግባር ኣብ memory ማለት so that subsequent requests ካብ memory ኣብኡ ከሎ ይምልሰሉ ማለት እዩ closer to users okay improving performance ሕጂ ሓደ ሰብ ኣብዚ ኣተሎ edge location ኣብ ከባቢና AWS ተራ ኣሎ ኮይኑ request ናፍቲ ዝቐረበ እዩ ዝኸይድ ካልእ ሰብ ከዓ maybe ኣብ በዓል ኣሜሪካ ገለተሎ ልዕሊ 700 edge locations ኣለና ንብል ስለ ዘለና request ናቱ ኣብቲ ጥቑ ኣብቲ ጥቃት ሰብ ዘሎ edge location to request receive ድኸውን okay keep this one in mind
used by services like Amazon CloudFront زرعنا حاجة Amazon CloudFront content delivery network na AWS and Route 53 خانة na DNS service. Maybe we'll have a look at this another time. Okay. Handle DNS queries and route requests to the nearest region or a data center. Okay, that's fine. أخوري is in point of presence مالتي. The last one for today is local zones. هجي local zones ترينا يو ديلنا نيرنا. This is where we debated 43. This is probably including wavelength zones. Probably local zones. There are 31 local zones across the world معناتنا AWS. حجي تايت local zones تقمنا. حجي local zones specific use case مالتي. نأبنت حدا زخون application ترى لنا ultra low latency access له a single digit millisecond. حجينا أبنت حدا user نت application ناتنا لك أعطيك خلوسي كفت كبلا خلوسي in single digit milliseconds كخفته له. It has to be really fast. كم requirement له application ترى لنا خوينو local zones يدلنا. local zones دلنا خاني أفتي AWS regions دي واللي بوتاتات مالتي. AWS of North Virginia له كاليفورنيا أوريغون لندن قال رينا نيرنا جنا بكل عالم يكون عنده له region. أوكي أفتي region دي واللي خا ما يتكبر تخيل مالتي ساعة تحته. أجي أبز ترينا أب تكساس زي حج تكساس يو أب تكساس أجي نا AWS region يلن. أوكي أب نورث فيرجينيا له I think somewhere here بس بعد أوريغون له بعد كاليفورنيا له قال أبزقن يلن. The nearest ناتنا نا AWS region أب تكساس it could be North Virginia زي هذا قربة region تكون تخيل. The application ناتنا خا زلوزنا gaming خون خيل نا gaming سي slow خون يبون slow تخوينو the game is not going to happen. مالتي اختصار تخيل سعر تخيل لا تنسى تلو جيم كسر راح يكلني وي virtual reality وي augmented reality وي كان video processing. نجي نتفليكس كافتهم كان تتكمتنا اللوكال زون سيم مناتو ارتست اللووب video editing تقولوا قال video editing داقبر كهلا هاسي if you don't have like low latency really fast access to the بالكاس it's a waste of time you cannot. okay هجي انت لا ريجن دير لو خوينوسي زنا ابنت سي حد زخونه ناي جيمينج كامباني نبولو أبز تقمت له سبات له بز تقومت جيم. okay مو أب AWS deploy كنقبل لنا لنا مناتو security لنا زي قلتيفو scalability لنا fault tolerance قال ما بقولوا advantage ناي cloud نركب سي بس كامباني زي أب AWS deploy كجورو دليل له application ناتو تزغرا بخان نورث فيرجينيا the application نقول single digit millisecond latency اللي it's a gaming حجز request سي نابز نورث فيرجينيا خيلو كساعة زملسي it could take maybe 50 milliseconds. Maybe it could take 10, 15 milliseconds or 100 milliseconds even. It's not applicable مالتي. Ab North Virginia كبره. Okay, so instead انت كبر دلوا مالتي this company. AWS إذا تجمعت إذا recognize لزجبر لزفلته local zones تبهل. سلاسان حدا local zones أب عالم فحبيلو ومالتي. Okay, so this is our local zone. تخاني it's just another data center. Okay, this data center زي ab high population the low metropolitan area deployed دخوليو ab استفرالي بوتات كساب سلاسان حدا نبتصحل له مالتي. هجي instead of deploying their resources ab North Virginia this company زي the application ناتو ab local zone راني قبرو مالتي. أبز هجي data processing على ناتي ab local zone سي actually EC2 instance ديو database ديو storage دي قال ملسي resources provision كتقبر تخيلي خا مالتي. Okay, I want to point out أبز تخيلي خا a point of presence أبز جن نكاشين تراي to edge location نبر سخا أبزي EC2 instance database قال ملا provision كنقبر أين خيلنينا تراي أنت إدسرح ت CDN دبلناه ويكان cloud front دبلناه السو كاش يقبر contents سبات كأن server يقبر content request قبل كاشو ريو أب كاش تلو صبو server قبر تزي كونه بتنا AWS Global Infrastructure غيره نت content همسي نت sub server غورو مالتي جن أبزي storage لو database لو EC2 instance server application جالس deploy نقبرنينا obviously جن أب local zones we do. okay local zones we do
ዳታ ፕሮሰሲንግ ኣሎ ማለት ሕጂ ሓደ ካብቲ ቀንዲ ፍልሊ ናይ ሎካል ዞንስ ናይ ፖይንት ኦፍ ፕሬዘንስ እዚ ማለት እዩ ስለዚ እዞም ዩዘርስ ኣብ ክንዲ ኦል ደ ዌይ ኖርት ቨርጂኒያ ዝኸዱ እቲ ሰርቪስ ናቶም ካብቲ ሎካል ዞን ኣክሰስ ገብሩ ማለት እዩ እዚ ካምፓኒ ካ ዝኾነ ፕሮሰሲንግ እንተለዎ ንኣብነት ሃይብሪድ ኢንቫይሮንመንት ሓደ ብጣዕሚ ፋስት ዝኾነ ናይ ዳታ ኣናሊቲክስ ምናልባት ክገብር ተደኣ ደልዩ ክላውድ ክጥቀም ተደልዩ here you go you have a very short distance ካብቲ ኣብ ቴክሳስ ዝርከብ ሎካል ዞን ካብኡ ኮኔክት ገይሩ ክሰርሕ ይኽእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ ሎካል ዞንስ ንከምዚ ይጠቅም ማለት እዩ I hope it's clear okay ስለዚ AWS ብዙሕ ሎካል ዞንስ ኣለዎ እዚ ሎካል ዞን ከዓኒ ምስቲ ፓረንት ሬጅን ኮኔክትድ ዝኾነ እዩ ማለት እዩ if the parent region is North Virginia እዚ ሎካል ዞን እዚ ኮኔክትድ እዩ ምስቲ ፓረንት ሬጅን ማለት እዩ ሕጂ ሓንቲ ፍልሊ እንታይ ኣለዎ ካብ ሬጅን እዚ ሎካል ዞን ንበልና ኣብ ሬጅን ብምሉኦም ናይ AWS ሰርቪስ እዮም ራን ዝገብሩ okay ኣብዚ ግን a subset of AWS services እዮም ራን ዝገብሩ just a subset not all of them so if you want to know more what services are እንታይ ይባሃል available in local zones ኢልካ ሰርች ጌርካ ክትረክቦም እንታይ ሰርቪስ ኣሎ እንታይ ሰርቪስ የለን ክንረክብ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ግን a subset of those እዩ ሕጂ እንታይ ብሓፂሩ እንታይ እዩ እዚ ሬጅን ናትናስ ኤክስተንድ ንገብሮ ኣለና ዓይነት ማለት እዩ ከምዚ ሰለስተ availability zone actually ሽዱሽተ availability zone እዩ ዘሎ ኣብዚ ኣብ ኖርት ቨርጂኒያ ግን ሎካል ዞን ክንጥቀም ከለናስ ኦልሞስት ሻብዓይ availability zone ይኾነልና ኣሎ ማለት እዩ ግን with a subset of services with limited services ሬጅን ናትናስ ናብ ዝገፅና ኤክስተንድ ጌርና ያለና ማለት እዩ ብካልእ ኣዘራርባ okay I hope that's clear that's what local zone is ሕጂ እንታይ ይጠቕሙ local zone bring compute ሕጂ compute storage networking services close to end users ከም ትድበልና ኣብ ቴክሳስ ሬጅን ስለዘየለ ነቶም ኣብ ቴክሳስ ዘለዎ end users it brings it closer to them ማለት እዩ እዚ ሕጂ compute storage ገለ data processing ኣለዎ ማለት እዩ designed to provide ultra low latency for specific workloads such as gaming, media processing, it could be virtual reality, augmented reality, and so on. Positioned in large metropolitan areas for proximity to users with workloads, offers a subset. بمولهم service icon in AWS low. It offers a subset of AWS services, but integrates with a broader AWS region. Connected you, Mr. Parent region. Okay, so that is local zone, and that's what I have for today. So next time, instead of networking, I think we should be looking at EC2 instance, virtual server, and Taigale. Okay, I hope you find it helpful. Share this with your friends if you find it interesting, and thank you very much for watching.